Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, no peb tuaj mus ua zog ntais pob kws na. Hnub no Nyab Laj lawv ntiav zog ntais pob kws no ces daim pob kws no puag tod na. Hnub no peb tuaj ntais pob kws tshav kub tshaj plaws. Pob kws muaj pob thiab cog tuab thiab muaj pob kawg nkaus li na. Tam sim no ces peb ntais tau ntau, tab tom los noj es mus tsev 9 moos 10 moos, tshav kub tshaj plaws. Peb tuaj ua mab sua zog xwb. Hmoob lub neej ces tsis paub khwv noj khwv haus ces mus ua mab ua sua zog li no xwb. Tej laus ib txwm hais tias txhob noj mov txhos caug es tau mus ua suav qhev no ces yog peb Hmoob lawm na. Los txog ntua ces khaws kaus no no mas Nyab Laj nyiam heev. Ces poj niam txiv neej puav leej mus ua zog khwv, ua txog mas nws muab peb pum peb pum xwb na. Khwv npaum nkaus li yeej tsis muaj ib pluas noj li. Coob li coob, tej tus laus los tseem tuaj khwv, tej tus me me los tseem tuaj khwv. Peb sawv daws ua tus mab daum no zog na. Tus ntiav ces yog tus ntawm no na. Tus ntsej muag txhwj nyos txaus ntshai kawg nkaus li. Coob li coob, sawv daws coob li coob, zaum no puag tom poov nkaus. Sawv daws nyob no sawv daws ris lub no ib tag cas no. Coob tshaj plaws li npau xi xwb os, cog li tsis tau ua teb li na. Ub, pab no ev yus los tas os. Ho nej maj khawb ko ces nej laib so li. Tau tsev. Coob li coob. Tuaj ib pab txog nrad thiab. Tam sim no ces sab sab ib txhia tuaj so mus ib txhia tuaj txog ntawd na. Coob li coob thiab sab li sab xwb. Hab yog muaj cov tsawb no coj los no mas peb txoj hauj lwm mas ua qheb tshaj plaws sab sab xwb. Twb yuav muaj cov tsawb no coj los pab peb nkaum ntxoov ntxoo. Tam sim no ces tab tom los txog so ntsuag qee ntawm no. Khwv li khwv thiab ev ntau li ntau, tej tus me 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 los ev ntau li ntau xwb. No peb tuaj teb coob tshaj plaws tsoom phooj ywg. Tus kawm me ces nyob tej teb no mas khwv tshaj plaws li tsis paub hais li los tshav kub kub kawg nkaus li. Coob li coob xwb na. Sab li sab nej ntsia cov no puas ntxim sab lawm, Hmoob lub neej os. Khwv tshaj plaws. Ntsia pab ntawm no ces ntxuam hwv lub neej ces tsis txawj khwv sab tshaj plaws li no xwb ces khwv khwv sab tshaj plaws na. Tsoom phooj ywg, nyob peb teb chaws no ces peb Hmoob Nyab Laj ces khwv tshaj plaws li os. Cov zaum los zaum, cov tuaj los tuaj, cov mus los mus li.